Hello guys, poila sob ke shalom janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh My LPG gas, LPG gas laga opor te subsidy toh kinaka check kuribo paribo, aro etu poisa toh subsidy toh kiman pai, etu la opor te ami etu short para banai na ase, ekelog sabo. First te moikhan toh hoile LPG gas subsidy sabo karne My LPG gas koina Google te type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te mylpg.in home koina eneka interface dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te home page My LPG gas koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile tinta company ase, LPG gas cylinder toh hoile yate Bharat Gas, HP Gas, Indane Gas koina amakhan tinta dikhibo pari ase. Etu karne tinta bi apni kuntu wala ke connection ase, etu ke apni click kurina check kuribo pare. Hoile bi ekjon beneficiary para toh hoile Indane Gas etu laga subsidy opor te hota baji kuri thaka karne etu ke check kuribo karne moi Indane Gas ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page toh hoile eneka khulibo. Yate toh hoile give your feedback etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page aro eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile option bishi ase hoile bi first wala toh hoile LPG cylinder amakhan dikhibo pari ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te aro next te amakhan ena dikhibo pari ase. Yate toh hoile category wise te option tu bishi ase, hoile bi subsidy related pehel koina ase, etu ke click kuribo. Subsidy related pehel ke click kura piche te sub category koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile tinta option ase, subsidy not received, Aadhaar linking issues, Aadhaar card related issues koina amakhan tinta dikhibo pari ase. Hoile bi yate toh hoile subsidy ke check kurile ase, etu karne subsidy not received etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te help us to identify you koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile box te mobile number fill kuribo aro mobile number fill nakuribo koile toh niche te LPG ID koina or koina eneka dikhibo pari ase. Kuntu wala hoile bi apuni yate enter kurina search kuribo pare. Hoile bi moi yate LPG ID nohoi kena mobile number yate type kuri ase, ena kurina submit button ke click kuribo. Submit button ke click kura piche te next interface ena dikhai dibo. Apuni laga details toh yate sob dikhai di kena ase aro niche te drop down kurina saise koile toh sob toh amakhan yate dikhibo pari ase. First te toh hoile serial number ase aro second te order number ase aro third te order date ase. Number 3 te apuni para kiman cylinder toh refill kuribole order kurina ase, yate toh quantity cylinder toh amakhan dikhibo pari ase. Aro next te toh hoile apuni ke dia din etu dikhai di kena ase aro subsidy amount etu dikhai di kena ase. Aro next te toh hoile account number aro last te toh hoile apuni ke dia laga etu sob toh yate details para amakhan dikhibo pari ase. Hoile bi yate sob option thakile bi poisa toh kiman paise etu subsidy laga apuni khan ke yate details para dikhai di ase. Yate toh hoile 306.29 ena dikhibo pari ase. Etu toh hoile rupees 306.29 paise toh eneka dikhibo pari ase. Cylinder quantity toh hoile apuni ekta order kurise koile etu hisab te apuni ke subsidy toh pabo. Monthly apuni para order kurise koile he monthly apuni ke etu poisa toh pabo. Etu karne apuni kotha kotha 900 dise koile toh tate 300 rupees toh save hobo. Aro 1200 dise koile yate 900 toh save hobo. Subsidy pabo karne apuni toh hoile monthly refill kurise koile apuni laga poisa toh 300 toh hoile save hobo koina etu bi koi di ase. Apuni laga subsidy toh pa nai koile toh apuni yate complaint toh yate likhi na submit bi kuribo pare koina etu bi koi di ase. Aji etu video bana toh hoile toh kunba beneficiary khan toh hoile nijor laga subsidy poisa toh online te kina check kuribo aro kina janibo eneka hota baji kuri thaka karne apuni khan ke subsidy laga poisa toh 306.29 pabo. Etu tu hoile 300 rupees tu save hobo. Monthly apuni para tak tu hoile refill kuribi, ena kurise koile apuni ke etu poisa tu pabo. Etu tu hoile 2-3 months gap hoise koile tu etu hisab te apuni ke poisa tu napabo. Aro monthly kurise koile tu etia quantity cylinder ekta ke apuni 1 saal te 12 months koile tu apuni refill kurise koile tu etu hisab te apuni laga poisa subsidy tu pabo koina etu bi koi dia ase. Kuntu laga agency te apuni subsidy tu pai? Etia jana tak tu hoile PM Ujjwala Yojana etu laga scheme te pa tu ama khan free LPG gas te pa tu ama khan dikhibo pari ase. Etu karne kiman jon para etu tu connection kurina ase, pa nai koile tu apuni online te ena check kuribo pare. Aro monthly refill kuri lobi, ena kurise koile rupees 300 tu save hobo koina apuni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.